Woi, allo Sindi' more. Ya, dorong, dorong. Angkat, angkat. Tangan, tangan di bawah. Angkat dulu. Angkat dulu. Ya, tangan. Ah, naripi kok. Angkat saja. Ah, oke. Lagi, lagi. Panah, panah. Ya. Siapa dah? Ayo. Oh, ya, oke, ya, ya. Nah. Angkat ni. Oh. Tai age. Mana te? Mana nenek sudah? Pisan-pisan di situ. Nah, ini siapa yang jadi mengurusnya? Iya. Kita tidak tanggung jawab. Iya, bukan tidak tanggung jawab, tapi siapa yang mengurusnya? Terlalu banyak diurus. Iya. Ada yang pingsan-pingsan. Iya, nah ini. Apalagi kalau gemuk. Ya, sebenarnya iya. Itu. Ada yang pingsan. Tole, Pak. Tae', Pak. Tole, Pak. Putar pisan. Siapa? Nah, kamu ini, anak kuala mati, mesti 10 dupa. Iya. Nah, ini ada apa? Ah, nah, ianna dibadong, mentamu. Mentamu gitu. Iya, ada anu mentamu. Satu, dua, tiga. Pasang dia, pasang dia, pasang dia. Di Sangalla TV. Udah jalan, udah live. Ya. Makasih Sangalla TV. Ya. Oke, sekarang kita sudah juga sate kuburan. Madolo mi tu. Dami lolangan tu baine le. Inde wampo tu yolo, kandean yo. Kandean. Polisi siara bilangan tu lembana. Ya, napaturun pi dolo do. Napa-napa meri rapa dolo. Romero pida namanya palangan te. Masih perjalanan tuh. Ada mamamu tadi manoi? Iya. Ini dia, ownernya ini, owner Sangala TV ini, owner Sangala TV ini. Udah makan di tiong Sangala TV. Iya. Sebentar baru makan tuh. Ada Pak Piong yang sana. Anu Manuel, anu ya Manuel itu. Ada makan? Iya. TV datang lagi. Oke, baik. Halo, Sangala TV. Kembali lagi di Sangala TV. Makin terdepan. Jangan lupa bintangnya. Bersama kami, teman-teman Ekstra. Semoga semakin jaya. Bintang 5. Bintang 5, bintang 7, bintang kejora. Bintang kejora. Wakili kami naik, Om. Yang penting bukan bintang koke-koke. Bintang apa tuh, bintang koke-koke? Tiba liang dau ki ke di payo itu anu, sama ngangkat tau lan makalando tu pampang ini. Weh. Jadi karena kerandanya ini atau jaringannya terlalu besar, jadi harus dilepaskan dulu bambu. Oke, bersabarlah Bapak. Bersama anak-anak. Parang-parang, parang-parang itu loh. Anu, na anu pokokna. Ati sorong mani to. Nakalang. Iya, iya. Payung api dolo. Payung api terasnya dolo. Permisi, Nenek, kita ke teras dulu. Alonanni, alonanni, yo. Oke, angkat. Woi, apa mi pertama, ya? Satu, dua, tiga. Miring, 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 awas, miring. Hati-hati, kumpul paku dulu. Aku pakai anu, ya, dapat pakai lagi ini. Oi, dah anu tu memang. Sama, terima kasih lo, ayo, so. Oh. Depa, depa. Mana, mana? Kamera malolo mo tu, memang. Jadi kaum wanita tidak boleh naik ke sini. Hanya boleh melihat dari jalan raya saja. Angkat di belakang. Apa ini minta dulu? Rampo mana apa mo? Baru kami pirak. Nah, tau yo lan ta sia yo tau. Sambayang. Te, nama sero. Te. Iyo, na di bongsoran di telo bo. Dibuka mo. Dibuka, dibuka. Sambayang mo dolo, mani pertama. Langsung mo dolo tu. Iya. Cocok mo, cocok mo iya. Cocok. Boleh bela iya. Jangan going. Bisa. Ane penting disapa dolo. Dolo. Iyo, tabe' lako torong to matuangku sia siulu' sola nasang. Nalambi' attunna inde nene' sola indo' siulu' la dipatama te banua tang merambu, tama te patane keluarga. Apa dolo jomai la dipatama te tomatuanta, nene'ta sola indo'ta, ta passari langngan Puang Matua tu mintu' katuoanta ullendu'i passambayangan. Ta massambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Amin. Puang Matua, Puang to tumampaki lan suruga, lan te attu totemo diokanni te tingayo banua tang merambu, la kinai umpatamai inde nene'ki sisola te tomatuangki ba'tu siulu'ki. Nangkamo Puang dipogau' tu mintu'na sitetena katongkonan ullendu'i te mai ma'acara adat. Sia mangka dukamo Puang dipogau' tu diona sitetena aluk lako te tomatuangki, nene'ki sola indo'ki, siulu'ki sola duai. Na totemo Puang nalambi'mo attunna la kipatama banua tang merambu tama te patani iate te tomatuangki sola to siulu'ki. Iamoto Puang tontongkomi pamatoto'kanni sola nasang, pamatoto'i tu keluarga, sia mintu' taummi tu rampo unnanta'i te tomatuangki sola duai, la mentama te banua tang merambu ba'tu patani. Dennopa o Puang na iatu batang rabukna te tomatuangki sola duai, la melayo lan te inan iate, apa iatu mandeatanna la sule mati' olo mala'bi'mi, ammi ba'gi katuoan marendeng tontong sae lakona. Passakkekan sola nasang o Puang, la umpatarru'i te mai katuoangki, mipasalama'kanni unnolai buda katuoan tu misorong lako kami. Iamote Puang tu passambayangangki, tu kiparampo mati' olo mala'bi'mi ullendu'i Puangki Puang Yesu tu tuo ma'parenta sisola Kamu anna Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Nene' dolo tama. Langkung dolo lu pira. Sebagian di dalam. Sebagian di dalam. Langkung dolo pira. Yang standby di dalam. Iya, karena Ya. Pertama kau pengantin. Mawatang Ardi. Waktu Ardi. Awas dulu. Iya, bahaya misalnya itu kan. Anna dialai mi lanto sangallo. Bai tama to ampa iti o. Santa Maria. Sertamu, terpujilah. Itu. Iya, ulun to. Angkat, angkat. Oke, ya. Kamu mengatur itu. Mengatur itu nih. Kurang tahu lu anak lutin deh. Tadi selanjutnya ya. Video, bola kok mana mati na. Makasih. Saya bisa geser mati. Oh, yang ini di dalam. Ya. Tama kadi. Tama kadi. Tama kadi. Tama kadi. Bapak. Mana Bapak tuh, Mbak? Iya. Bapak, boleh, bapak, boleh, boleh. Kalau bapakmu tuh. Ini kita bapakmu. Tama, tama. Tama. Le. Tuh, kenapa tama ya? Saya kira mak ada, oke. Iya, bukan tangan ini dimasukkan ke dalam rumah. Masa depan. Biar sini, dia foto lah. Iya. Ini pangan-pangannya di mana? Berarti. Pangan-pangannya di mana? Sudah ada sebagian yang sudah masuk di, ada, kan ada ruang di bawah situ. Foto. Iya, ada ruang ruangan. Foto di Jangan minta dulu. Nanti di bawah orang. Kalau foto, foto lan ya. Foto lan. Hah? Ya, nanti kita gantungkan di dalam, bisa kan digantung di dalam? Boleh kan menggantung di dalam? Biasanya saya nggak tahu kalau boleh menggantung di dalam. Atau kita bawa aja. Ini itu, Pak, di pulang saja. Oh iya, di. Biar apa tuh nomor tuan di Toran, no? Pulang, pulang. Iya, itu anu, tinggal karena anu. Ya, oke, demikianlah proses penguburan dari orang tua terkasih Nenek Nika dan Mama Nofri. Ini ada ruang tanahnya. Separuh anu dia, ruang bawah tanah separuh. Luas. Pokoknya ini sebesar bangunan ini, ruang bawah tanahnya. Dia siapa anu situ? Iya, dua. Ya, lantai dua, lantai bawah. Jadi dia kayak anu tinggal dorong. Dipakai tali di anu. Anita dan Suster Anastasia Sumba bersama Bapak. Kalau lampu bilang semua didorong. Biasa separuh dari sini yang di lantai bawah. Halo. Oke, yang ganteng-ganteng. Yang ganteng-ganteng, guys. Oke. Jadi selama penguburan berlangsung, kaum wanita tidak diperbolehkan naik ke kuburan. Demikianlah adat setempat di sini. Nah, ini karena ada proses penanaman padi. Jadi selama padi ada di sawah, di sekitar sini, tradisinya tidak boleh katanya kaum perempuan naik ke kuburan persatu kuburan. Bawa. Ya, begitu. Oke, Feni Ringan, terima kasih, Sangalla TV sudah merekam. Ada Suster Anas dari jauh, saya tadi bisa mengantarkan doa walau lewat live. Oke, terima kasih Feni Ringan, terima kasih atas dukungannya. Mana Papa? Di atas juga kah? Nggak tahu. Sudah turun kayaknya. Nggak usah. Simpan untuk beberapa lama ya, sampai selama-lamanya. Disimpan untuk sampai selama-lamanya. Ini kuburan modern ini ya. Karena dulunya itu orang Toraja itu dimasukkan ke dalam liang batu. Ya, karena liang batu sekarang sudah, ya, sangat susah dijangkau dan susah untuk pembuatannya. Makanya diganti dengan rumah dari semen ini yang kami namakan patane. Ya, seperti itulah perubahan tradisi penguburan. Dan masih banyak juga yang dimasukkan ke dalam liang batu. Di dalam gunung batu itu yang dipahat dan dimasukkan jenazah. Tapi sekarang yang lebih mudah lagi membuat bangunan yang disebut patane. Ya, terima kasih. Oke. Ya, demikianlah. Wah, tas dapat lagi ya. Wah. La sulo para Tasurako. Ini mobilnya bestnya. Oh iya, makan dulu. Ya. Ah, bisa Pak Leman ini. Oke. Oke, Pak Leman, selamat sampai jumpa. Oke. Halo. Eh, saya kira mau pergi. Ya. Sama Ice. Sama Ice, mana Ice, Kas? Oke lah, demikianlah proses penguburannya ya. Terima kasih banyak. Semoga keluarga yang di tempat jauh kepergian saudara Anastasia dan nenek ke alam buana, ke surga. Yang baik, kurre sumanga', wassalam. Nah, inilah Sangalla TV Republik Indonesia yang dipancarkan secara langsung di atas ketinggian 4 pohon bambu pada frekuensi UHT 771 MHz. Sekali mengudara 2-3 hari menghilang. Oke. TV Sangalla hebat. Oke, baik, kurre sumanga'. Thank you so much for you take a picture our family. Iya. Oke. Oke, baik. See you again. See you again.